ngwi pyaw ai hte a lu ai nhtoi rai u ga. KBC online mu na kaw na, Karai Kasang a mungga hte kalang bai lu hkrum ai majaw, yawng hpe e grai kabu ai lam shawng nnan tsun mayu gu re. Karai Kasang a mungga hta n-gun atsam jawm la na matu, ga baw hpe gaw, Hkristu hta sharin achyin let, amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha n-gun atsam jawm la ga. Chyum ga npawt hku na gaw, shawng nnan, Tara Jahprang laika daw ba 6 daw kaji 4 kaw na 8 du hkra hti na re. Israela amyu e, madat la u, anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra u. Dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe na a kraw lawang e gun nga u. Ga ndai na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai. Na nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw let rawt wa let mung, ga dai a tsun nga lu na rai ndai. Matut nna, 2 Petru daw kaba 3 daw kaji 18 hpe mung bai hti na, anhte a Madu hte hkye hkrang la ai wa, Yesu Hkristu a chyeju hte chye chyang ai lam hta e, anhte kaba wa myit ga, ya e mung, htani htana prat dingsa e mung, Yesu Hkristu kaw hpung shingkang n nga nga u ga law. Ndai chyum ga hpa e, anhte mahta na rau sha n-gun atsam jawm la ga. Amyu, anhte ya KBC a ga baw rai nga ai, Hkristu hta amyu hte mungdan ngu na, anhte shi ning masing jawm tsun nga ga re. Rai gaw, amyu a magam bungli hpe jawm gun jawm hpai ra gaw, Karai Kasang a mungga matsun re. Hpanda lam mahkra hta na, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe shi a nta masha shatai la ai. Dai hta na, shi a amyu hku na bai lata la ai lam hpe, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 12 daw kaji 1, 3 kaw ga ndat masum hte bai amyu masha hpe bai lata la ai. Dai hta na, Israela masha ni hpe dai hku lata la ai hta na, ya matut nna, Hkristan kamsham ai ni yawng hpe mung, Galati 3 daw kaji 29 kaw bai tsun, Hkristu hte seng yang Abraham hte seng ai, Abraham hte seng yang ga ndat hte seng ai, Karai Kasang a amyu nga lam hpe mu lu ai hku re i. Dai majaw, amyu lu ai ni gaw mungdan lu ai. Dai majaw, dai ni anhte amyu mungdan, Karai Kasang a amyu mungdan, Karai Kasang hte seng ai amyu, mungdan hte seng ai magam bungli hpe anhte dai ni jawm gaw gap nga ga re i. Kadai mung kadai ang ai maga hku na jawm gun jawm hpai let, dai ni anhte amyu hpe Karai Kasang lata la ai, anhte mungdan lu ai amyu re ai, shaman chyeju lu ai, ga ndat hte shaga la hkrum ai gaw, anhte amyu ni lawm ai majaw, dai ni du hkra anhte dudaw sai hkawt lam amyu myu hku na arang jawm bang let, gaw gap nga re ai. I, dai majaw, amyu nga dat ai hte nan, myit kaw grai shim lum ai i, shara de sa yang, anhte mare hkan e, buga hkan e, nau n shaga hkat tim pyi, moi hkan e ngai naw dum ai i, ndai Waimaw kaw gaw nau n shaga hkat tim pyi, Yangon kaw du jang, grai hkau ai zawn nga hkam sha, anhte Waimaw bu ni nga baw lai i, dai tinang a amyu shara ngu sai kaw na gaw, myit kaw e grai hkau chyap ai, ndai shim lum ai lam hpe lu la ai. De a majaw mung dai ni anhte jawm shakut nga, jawm shakut nga ai hta lamang law law nga ai kaw e, ndai dai ni anhte gaw sharin achyin ai magam bungli ma, ndai kaga ahkyak ai hte maren, ndai ma grai ahkyak ai ngu hpe ma, anhte chyum mungga hta jawm mu lu ai hku re i. Dai majaw, amyu mungdan gaw gap ai lam gaw, anhte lamang law law gun hpai nga hta sharin achyin ai lam hpe ma, anhte jawm galaw ra ai lam hpe i, anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1:28 kaw nan Karai Kasang shawng hpang da sai re. Dai majaw Adam yan Ewa hpe nan lahkawng ndai hpe n hten n za hkra, law wa hkra, jat wa hkra, ndai ni mahkra gaw sharin ai, ndai lam hpe npawt gaw de ai. Dai hku rai na, shi amyu hpe tsang hte tsang shi gaw sharin achyin na, ndai gaw gap na lam hpe Karai Kasang matsun lai wa sai. Ga shaka dingsa hta mung, Israela masha ni hpe sharin achyin ai, mi ya anhte hti lai mat wa ai, Tara Jahprang laika mung dai rai nga, sharin mu da, nanhte gaw gara shara kaw du tim sharin achyin ai lam hpe, aten shagu, shara shagu, masa shagu hta ndai sharin achyin ai magam bungli gaw galaw ra ai nga lam hpe e, nang gaw anhte jawm sharin la re. Dai majaw Israela masha ni a lam hpe yu shaloi gaw, ndai bawng dung mat wa ten hta grai yak ai ten hta ma shanhte gaw sharin hkat ai hku rai nga. Bawng dung mat wa sai yak na, hkring na lam n nga ai, ngu hpe Chyum laika kaw mu lu ai hku re i. Dai majaw, dai ni anhte a masa lam kaw ma ndai hpe kalang bai wa myit dum ai hku rai nga. Dai ni anhte a mung masa hku nga jang gaw, jawng ni mung, anhte grai shakut timung yak ai lam grai law ai, ramma ni a matu, masha kaba ni a matu, ma ni a matu, nga jang gaw yak ai lam grai law ai, sharin achyin ai magam bungli hpe hkring sai kaw na gaw n loi nga ai, rai gaw, ndai gara masa kaw rai rai, kaning rai na gade ram yak ai rai timung, sharin la, sharin hkat, jawm sharin, jawm myit ai lam gaw, grai ahkyak madung rai nga lam hpe, ndai mungga kaw mu lu hku re. Dai majaw, ndai sharin achyin ai magam bungli hpe Israela masha ni bawng dung yang shada sharin ai hte maren, ga shaka ningnan daw hta Madu Yesu mung sharin achyin ai lam hte bai matut hpang mat wa. Dai majaw, Madu Yesu shawng nnan Mahte laika daw ba 4 daw kaji 17 kaw sharin achyin ai, i myit masin galai shai na lam hpe tsun ai. Makam masham hte ndai kyang lai len, galai shai na, ndai kyang lai len, ndai lam hpe madung na sharin mat wa lam hpe mu lu hku re i. Rai yang, ndai sara kaba langai mi tsun da ai, shi tang madun da ai lam kaw yu shaloi gaw, sara kaba Ronald D. Habermas ngu ai ndai sara kaba gaw gara hku sawk sagawn da ta nga yang, ndai Yesu a sharin ai ndai lam hpe yu dat ai shaloi da, tsa lam shadang 10 kaw na 28 hte gaw da, hkrun lam hte shi a mabyin lam hpe mu lu ai, nga hku rai nga. Bai na ya ngam taw nga ai, 72 kaw na bai rai jang gaw da, 48 gaw sharin achyin ai magam bungli hpe galaw ai, tsa lam shadang 12 gaw shamai shatsai ai magam bungli hpe galaw ai, ngu ai lam hpe, ndai shi sawk sagawn da ai laika kaw e tsun da hpe mu lu hku re i. Dai majaw, ndai Madu Yesu mung sharin achyin ai hte ndai woi gaw gap ai, woi shawng ai lam hpe anhte dai ni, anhte mung ndai hpe jawm kalang bai n-gun la na, jawm sharin la na matu grai ahkyak nga ai, ngu hpe mu lu ai i. Dai majaw, Madu Yesu a sharin lai ni law law nga ai. Dai hta na, Madu Yesu gaw byin da masa hta hkan nna sharin ai, manghkang ni hpe hparan nna woi sharin ai, woi jahpat ai lam hpe galaw ai i. Rai gaw, Mahte laika daw ba 11, 3 kaw, ndai kalup sara Yawhan gaw i, san ai hku rai nga, shi sape ni hpe sa san shangun ai. Nang gaw i, Madu e, du sa na nga wa rai nga ni? N rai jang, anhte kaga hpe naw la ra ni? Dai shaloi, Madu Yesu bai tsun dat ai gaw i, nanhte mu ai hte, na ai hte shi hpe wa tsun dan u. Matut na, ndai shi gaw byin da masa hta hkan nna, mahtai hpe kalang ta jaw ai lam ni nga hte maren, myit yu, sawn yu, shachyaw yu na, mahtai hpe shapraw la ai baw, sharin lai ni hte mung sharin nga ai, ngu hpe nang kaw mu lu ai. Ngut jang, ndai kaw, Yawhan laika daw ba 8, 7 kaw bai yu shaloi gaw, ndai mara tam ai i, ndai shawa num hte seng ai lam hpe sa san ai shaloi, nanhte hta na i, mara n lu ai wa shawng ndai wa hpe n lung kabai ya u. Ndai hku le i, Madu Yesu a ndai sharin ai lai kaw gaw, tinang hkum hpe tinang kalang bai wa myit na, jahkawn la ai baw, i, ga san hte sharin la ai baw ni hpe galaw ai lam hpe nang kaw mu lu ai hku re i. Ngut jang, ga shadawn ni hte shi sharin ai, Luka laika daw kaba 10, daw kaji 25, 37 kaw, dai kaja Samaria lam hpe tsun dan na, htingbu kaja gaw kadai rai nga a ta? Ndai hku, masha hpe e byin da masa, kaning re kata kaw rai tim, byin da masa kaw mahta na, Madu Yesu gaw myit yu, sawn yu, shachyaw la na, ndai jawm sharin la na hpe e, shi gaw woi galaw ai lam hpe ndai Chyum laika hta mu lu ai hku re i. Dai majaw, dai ni anhte sharin achyin let, anhte amyu mungdan gaw gap ai shaloi, laksan sharin ya lam mung mai ai, i, wuhpung hku mung mai ai, dinghku kata hku kaw mung mai ai, manang shada mung mai ai, jinghku jingyu shada, ndai hku sharin achyin let, anhte gaw gap ai lam ma ndai grai ahkyak nga ai, i. Dai majaw, sharin ai ngu hpe e lachyum bai yu shaloi gaw, karum ai lam rai nga ai, i. Dai majaw, ngai chye hpe nang, ngai n chye hpe nang chye taw ai, i. Dai majaw, langai hte langai a karum ai lam, I, dai majaw, ngut jang, lam madun ai, langai hte langai, lam madun ai wa gaw, tinang nan ma jaw ai lam de hkawm sa nga kun ngu hpe tinang hkum tinang bai dinglik ra ai. I, ngut jang, myit rawt shangun ai lam ni, galu kaba shun ai lam ni, ngu lam hpe mu lu hku re. I, dai majaw, dai ni na anhte jawm sharin ai shaloi, kalang lang, i, anhte hta sharin la na matu, myit yu na matu grai law ai. Kalang lang anhte gaw, anhte jaw sai shadu ai, rai tim, Karai masa hta, mungga hta bai shachyaw dat ai shaloi gaw, tinang myit ra de she anhte jawm sharin taw nga, hkrak nga nga yang, Karai masa jaw jaw hte ndai hpe jawm sharin la na hpe, anhte gaw ndai hku kalang lang byin chye ai ngu hpe ngai dai hku maram ai. Kalang lang anhte gaw, ndai akyang lailen hte seng na mung, manang ni hpe byin shun mayu ai lam, lam ni hpe sha chye tsun ai, tinang galai na lam hpe malap taw nga. Ndai wa na akyang ngai grai n ra law nga, dai n ra ai akyang tinang kaw rawng taw ai re mung n dum ai. Yang gaw, tinang kaw sharin la hkat na lam grai law nga ai, ngu na, dai ni ngai gaw dai hpe e, ndai sharin la hku re i. Dai majaw dai ni anhte amyu mungdan gaw gap ai lam gaw, nkau mi gaw, masha hkum nan shawng lam de, asak arang bang ai, ja gumhpraw arang bang ai, lam shagu tinang a aten ahkying bawnu atsam ni jawm bang let gaw gap taw nga aten hta, anhte ma i, jawm sharin hkat ai hku na ma, shadum hkat ai hku na ma, Karai masa hte jaw jaw jawm sharai let, anhte jawm jahkum tsup sa wa ai sharin achyin ai lam gaw, dai ni anhte amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta shang lawm ai lam rai nga ai, ngu ai hpe e mu lu hku re. Dai majaw, Yawhan laika daw kaba 14, daw kaji 12 kaw na 14 kaw tsun da ai gaw, Madu Yesu gaw, ngai tsun ai hte maren, ngai galaw ai hte maren, hkan nang hkan sa galaw ai shaloi, nanhte ngai hta grau ai magam bungli hpe mung gun lu hpai lu, galaw lu na re, nga na, Yesu hte rau sha magam bungli galaw ai lam re, nga lam hpe tsun da hte maren, dai ni, anhte yak ai hkak ai kyin dut ai kata kaw, anhte mung masha ni du ai shara nga ai shara hta anhte shakut ra nga ga ai law, rai yang, Hkristu hta e sharin achyin ai hte, anhte amyu mungdan a matu mung matut na jawm gaw gap let, n-gun da ting let shawng lam de gaw gap sa wa ga, ngu na, Karai Kasang a mungga hte ndai hte mi garan kachyan ai hpungdim dat ai hku re. Na la hkam la ai, tsawra hkungga ai, nu wa hpung masha yawng hte gaw, Karai Kasang kaw na chyeju ningnan hte matut na sak hkrung lu u ga law. Chyeju kaba sai.